Cek. Cek, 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 cek. Nopal deketin. Parhalado HKBP Tosa Samarinda, Pasahaton, selamat datang dohot selamat beribadah, tusude ruas nihuria, naro, madohoti parmengyota sadarion. Tarlobi tu ruas nihuria, na ondope parjolo sahali, mandohoti parmengguan di garejaon. Rapma hita majagahon hatomanan di parmengyota, tabongotima parsorata dohot Tuhan debata, di bagasan dame dohot las niroha. Marende mahita. Sari
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Madok mauleate mahamu diamai, na mangororo hita sian gonggoman ni haholomon. Jalan na pausaton hita, tu bagasan harajaon, ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, di papatar hodo dirim, marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham, marhite sian panesami, di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asahuta dahami ho, jala asahuta gihon hami suarani anakmu, jala asahu jalo hami todi parbadia, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguon, ima patik parjolo, sahat patik paupaton. Patik parjolo. Audo jauh bade batam, nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon. Rodi na bagasan aik na di toruni tano, yang go tungga besi sombaon manang siu oloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akan amarsine yang di goarna. Patik paupaton. Ingat hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa si oloanmu si ulaunmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradiana di Jahoba debatam doi,
Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak pe namangebati hutam. Ay dina onom ari do di toppa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana di ari papituhoni. Di bain ido umbahaina di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tutu hatta de bata. Ale Tuhan de bata sair pagogoi mahami mangolahon na hombar tu patikmi. Amin. Tabege makor sian punguan ama. Marende mahita. Tato potima dosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopanasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopati dosa nami akan nahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangolen nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu doho na uhum hami alani dosa nami alai na trosol-sol bagi dohami nuaeng alani asima roham dihami ale di batanami. Pardenggan basa jala para siroha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna jala suruh mato di parbadia tu rohanami be asa tarbain hami mangoloiho di bagasan hati goran
dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nosora suda, na pinar bagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringa Tuhan sesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah, unang homa biar ay ahu do siluluhon ho, nungapola hujou guarmu, ahu apuna ho, asangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tabegema korsian pungwan ina.
Marende Mahita. Hatan ide bata nagabe keturpuk epistel di mingguon ima surat di Efesus tolu ayat sada sahat 12. Tajahama marsorin-sorin. Ala ni doau Paulus ni ihot ni Kristus. Alahamu akka si pelebegu. Aisian pangukapon do di pabotohon tuau hahomion na hutaringoti na kiningan. Majahi dapat timbangan muna pangatusiku di haoton ni Kristusi. Dang di pabotohon do pei tu akka anak ni jolma di akka sudut na jolo alay nunga di papatari nuaeng tu akka apostelna na badiai dohot tu akka panurirangna di bagasan tondii. Paboa dohot dohalak barbegu gabe dongan panean. Jala dongan sa daging dohot dongan sa tohap di baga-baga na di bagasan Kristus Jesus marhite sian barita na ulii. Naong gabe parhalado ni ido au sian pangalehon ni debata di asini rohana. Natuau sian pangkorhon ni hagogon nai. Tuahu na umet-met sian saluhut akka nabadiay dilehon asin ni rohaon mamaritahon ato akka si pelebegu hamoraon ni Kristus na sohadodoan ni. Jala patorakon pangalahon ni tohonan di hahomioni nabunis sian mula ni mulana di bagasan debata si top pasaluhut. Naeng mamarhite sian huriay di patadahon godang ni ragam ni hapistara ni debata tu akka na marmulia jala marhuaso di banua gidjangi. Ido ditahis sian mula ni mulana gabe di pasaut di bagasan Kristus Jesus tu hattai. Marhite-hite ibana dapot hita hiras ni roha dohot nadalan masuk di bagasan roha na pos na makaporseai ibana. Ido sahatna martua do akka na tumangyon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marende Mahita.
hinati dakon ma hapor seotai songona hinati dakon ni dongata sa hapor seon di sadok portibion rapma hitamadok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinuboni si Maria naga begabean si Todi parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhatan natu mau na bernit di panguman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuwa tu banua toru, dong ditanom, na mulak mongolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai, pargogo na satu dosa ni, di sima ibana, pai mamulak sogot udah tano na menguhumi halak tu na mongulu dohot namate. Au porsia di tot di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesean di dosa, dohot di tahatai nama dok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nong mate, dot di hanguluan nosora sudah. Amin. Tabegema korpungan sian pungan sola gracia. Tabegema titing namasa di huriata, dohot nanaeng si pamasaon ni huriata. Shalom, horas madihita saluhutna. Tabegi majul tikting namasa dohot nanang si pamasauta di bagasan minggu sadarion. Minggu perjolo dung Epifanias minggu 7 Januari 2024. Topik minggu Jahoba do napaluahon. Naparjolo. Hobar tudata na masuk turiata torok ni ruas na marulang tahun di bagasan minggon godang na 42 halak. Hata ni dibata imana tersurat di sada Tesalonika 5 ayat 10 lalu. Madok mauliate mahamu siala saluhukna ai ido dipangido dibata sian hamu. Marhite-hite Kristus Yesus. Tu sude ruas ni huriat na marulang tahun upasahat hami ma selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masuk-masuk. Napa duahon anak lahir. Nah di hari Sabtu tanggal 30 Desember 2020 di basa-basa hotu hatta sadadak danak bawa di keluarga S Simajuntak MSI inang buru syaturi MSI hipas dodak danaki suang songoni nang naturasna. Maringanan di Jalan Suryanata Purum Geraha Indah Blok R nomor 29 sektor Tulu. Patuluhun acara penghiburan Manang Manise. Dung sidung parmengguat tahun di Patupa Huriat tado acara pangapulion tu keluarga nyonya butar-butar boru sitorus. Di parmonding ni amang butar-butar almarhum di arena salpu maringanan di Purum PKL nomor 500 Sungai Kapi sektor 5. Na niuluhon ni inang Bibel Pro Martini Simangunsong. Pinangidohom ma tuganup ruas asama dohoti acarai. Napopaton ralat warta ibadah sore. Mamuk kasihan minggu tanggal 14 Januari 2024 ibadah sore aktif songon nasomal masuk pukul 10 wita. Persembahan Natal dan Tahun Baru keluarga. Pinangidohom ma tuganup ruas napatu pahun acara Natal dohot tau baru keluarga asa tapasah ma peliata marhite situa sektor tabi mau liate pemakaian gereja di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2024 SMA Negeri 10 Samarinda neng mamakai gereja ta ima tu acara perayaan Natal nasida geladi kotor tanggal 10 Januari 2024 geladi bersih tanggal 12 Januari 2024. Obartusi pinangidohom ma song leader
organis dot seksopon asa menyesuaikan persiapan latihan. Kegiatan kategorial. Hobartu kegiatan tahun baru, kegiatan kategorial dipukasian Minggu tanggal 21 Januari 2024. Warta tambahan. Mulai Minggu sadarion nung ngamasoh be koster ni huriatta. Pinabotohom matu hita saluhutna. Bahwa huriatta membutuhkan tenaga kebersihan manang koster gereja. Huria majalo na berminat sian huriatta. Manang sian luar ni huriatta. Asa tapabotohom matu huria. Asa dihubungi full timer manang parhalado. Manang melapor ma tu konsistori. Napawaluhon laporan keuangan Minggu 7 Januari 2024. Penerimaan Huria 45% plus non sentralisasi. Godangna 10.536.100 rupiah. Pusat 55%. 27.731.100 rupiah. Pembangunan 200.000 rupiah. Kategorial 0. Pengeluaran Huria 5.540.000 rupiah. Pusat 27.731.100 rupiah. Pembangunan 1.121.820 rupiah. Saldo kas Huria per 3 Januari 316.910.854 rupiah. Saldo kas pusat per 3 Januari 0. Saldo kas pembangunan per 3 Januari 10.572.227 rupiah. Saldo kas kategorial per 3 Januari 1.230.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 375.716.150 rupiah. Napasiahon almanak jadwal organis dohot pro kantor dohot tikting parhepengon boy mataida di lembaran tikting naung diser tuhita genup di pasu-pasu tuhatta mahita di pasu-pasu tuhatta huriana horas. Marende mahita, las disonma, tapasat peleta, sada A, sada B.
Damene debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhu na. Ala suasana tau baru dope amanginang sahak manang hata selamat tahun baru sian hami tuhamu selamat tahun baru madihita. Uriani tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion di minggu parjolo dung Epipanias imana nenet sia dua Musa biduonom ayat sada sahatu ayat walu. Ujaon madihita tapi utihut ma hatane debata songonon ma didok disi. Dunginin na Jahoba ma tu si Musa idomu ma anon si bahenokku tu Raja Parao ay marhite-hite tangan nagugo loason na mahamulaho jala marhite-hite tangan nagugo o jaron na hamusian tanona. Aku ni didok debatama tu si Musa audo Jahoba ninna. Jalahu papa tarau tu si Abraham tu si Ishak dohot tu si Jakob margoar debata nasun hinagugo alai dang di paboto-boto nasida yang gogoarhu Jahoba hupahot do huhut padakku tu nasida mangalehot tu nasida tano Kanaan tano pai solatan nasida jalanunga hutangi honanggu-hanggu ni hala Israel akana pinarhatoban ni hala Mesir jalamarningo tau di padakku di baheni pabua matu hala Israel audo Jahoba jala paruarokku dohamu sianaka ulau rodi ni hala Mesir jala paluokku dohamu siap parhatobanon nasida jala tobusokku dohamu marhite-hite tangan na tol-tol doho marhite-hite akka uhum godang jala ainokku dohamu gabe bangsokku au gabe debatamuna asa dibotohamu au do Jahoba debatamuna naparuar hamu sian ulaun rodi di Mesir asa hutogi hok kamu tutano naung humang makkon lehonokku tu si Abraham si Ishak dohot tu si Jakob lehonokku mai bahe partaliam muna audo Jahoba ima sahak ni turpuke dihita saluhu na amanginang riko dora pabotohonon nami apalagi di awal minggu tahun 2024 tahun saya dong ra nakaning suku-suku muna dari ngotu ibadah ta lumobi ma na tahasomal hod di huriat tahun melusai tik tingadong tangyang pangodianon. Jadi bartu rapot padita hatopan ikonadong ma sada keseragaman paulakon ibadah ni HKBP ipaulak maninna tuagedda memang diagedda ta naselau namanginang dangadong tangyang pangodianon idobahen dung saya tikting mamuka minggu tahun 2024 tahun dangadong betang yang pangodianon alai paditai ma parjamitai
nama boan include manang yakon sudi nama sa ditiktingi asona pola suku-suku rohamuna ala situ ana baru itabal hutu tu nakaning namar tiktingi na lupa do naing na bohado na ngamat taon na rohamu dangi makana pinatorang songoni donang di tangiang manopoti dosa bahasa radong nakaning musik na angon-angon na rohamu dangi obar tu agad data memang di paula matongi gabe langsung ma tutangiang baga-baga haluaon di hasesan ni dosa so tung dia rohamu nasala do nakaning para gede namudang pola ay napaulak kodo jadi ima natapatupa di keseragaman ni ibadah minggu lumobi natapatupa di tonga-tonga ni huriata arong gopian non doa akka ibadah na asing gabe di bama keseragaman di sadok HKBP wala paturakon si sautiki doau tuhita hurian itu hata dihita saluhu namanginang molo tapai utihut turpu nizamitatta adong masada resolusi na arga na boy tarimang-rimangis yan hatani Tuhan titikyon namadok audo Jahoba ninna Tuhani dipabotohot tuhita asaomma hatani Tuhan naboy mamakulingi rohata jalawom matong amanginang hatani Tuhan naboy patibul semangata lahomanatap dopak jolo didok Tuhani tuhita nang turohat tabe adonggo au do Jahoba ninna Tuhani ma di pakulingi rohatai asal lapatan ni ia manginang Tuhan ingin menunjukkan kemahakuasaannya yang tidak terhitung audo Jahoba audo Tuhani mungkin adong ko na pesimis laho mana tak pernguluan na lumobi di tahun 2024 tahun apalagi jumot-jotado hitao na manginang manang muncul sifat pesimis karena kita hanya melihat dari pandangan kita saja. Jadi pitur pesimis manaro. Apalagi manatap tujuan nyari. Unak kotahe manatap tujuan nyari. Haru manata dongan najol mape. Adong godeba mamereng dongan na semangat. Adong nadeba pitur pesimis. Ngaro tulangi. Ninna. Aido. Alay nadeba. Ibereng tulang na. Dang pula dia perasaan na. Ito ema. Daong na masa ditulangi. Ito rin na. Jadi songon na langsung dijokali rupanya. Karena dia hanya melihat dari sisi penglihatannya. Si pataolo doa manginang saherana kabur parnidat taon. Mamereng nama saya. Mamereng aka nanang syadopat tatujulan nyari. Ala jot kita mempertuhankan diri kita sendiri. Dan gabe Tuhani tabahet Tuhan di ngoluta. Alai hita dona tabahen mempertuhankan diri sendiri. Ujungnya gabe jok maro sifat pesimis. Alani marhite turpukon orang-orang yang sering selalu mengandalkan apa yang dia tahu, apa yang dia punya, anggosa nariat tong marhusor masyani. Didok Tuhani maturohatta, audo Jahoba.
Akulah Tuhan. Jaladung didok tuhita si songoni amanginang. Didok Tuhani audo Jahoba. Asa hataope jauh-jauh do tongi. Supaya kita hidup dalam kerendahan hati dengan berserah kepada Tuhan. Tapasere marohat ta'ala sudena tajalui. Sudena taulai. Ala ni debatado na manupahi. Merendahkan diri. Sebab Tuhan yang berkarya di dalam kehidupan kita. Di pasu-pasu Tuhan ta keluarga ta manginang sahat tunuaing. Buhita mamulus tahun 2024 ikut taingo do. Jalataro matu bagasar rohatta ala ni debatadui. Audo Jahoba inna Tuhani. Di pasu-pasu Tuhani sudi akka poparami amanginang sahat tunuaing las roham boy marpungu dokma di bagasak kapor siommu alani di batadui mangaramuti boy hita pajupang doa ka ali-alita jala boy hita nuaing marsaur di tonga-tonga ni bagas joroon hipasita dok ma di bagasar roham alani di batadui makana di dok diturpukon audo Jahoba jalangau umapitan molohita jok madok alani di batadui alani Tuhani dui ubahis songonona ngau mapi tadok si songoni di bagasar rohatta manang tuak kadongatta pe alani Tuhani dui makana songon an maalani Tuhani dui makana songonok kami sa keluarga nangaka yanakoki karena Tuhan yang berkarya Jieronggo dongan jimolo mercerita dungi nisukuma ai se lai dongammu nama katatai situ aku hiad doi ini mana belum situ aku hiad dang situ ani huri eli situ ani mana itu menunjukkan ada sifat audi keakuan itu songoni donang di parsauratta manangi dia pe biarlah Tuhan itu lebih tinggi asa unang adong be moru manian keakuani di hita alo dona jojo mabe kita amanginang madabu jatuh oleh karena kesombongan nang songoni di tonga-tonga ni keluarga pe ai akka amata dang binoto alanyaha sayolo do maddo rupani dijabu anak-anak saya kepala di rumah ini biar kalian tahu ini mana rupani ai sina sumabutui jalalap aha pula haro hebat ni dungi ya lusinat taima ai sudiru mabutui ho kepala di Jabuon. Unakko entoki peboto ho kepala i Jabuoninna. Semua orang tahu itu. Aha pola manginang hebat ni tutu. Saya tadok audo komadda di Jabuon. Audo kepala rumah tangga di son. Daung pola na hebat di si. Ala yang gue natai do maddo audo kepala i son ninang gue tung hebat mak. Manang ati adong peson ketua punguam marga. Jadi hiaro huado pidoba. Langsung go izolok hidok. Hape nian ketua punguam marga doa teh. Gumodang namar saur dohita.
Iko songonodo inna. Adong ko hak prerogatif ni ketua punguan. Allah belah. Ay tersungod dia haroa. Walau mardad di sudi anggota punguan ni dang ulawin na boha. Jadi dang ke aku anak tong nasa iturus patuduhonota. Biarlah songon natai de turupukon ipatuduhot Tuhani do dirina. Laho pati bulhon nang pamujion nyaka bangso Israeli. Jala didok manang tuhita. Audo Jehovah. Audo Jehovah. Amang inang maulotai de turupukon di patad dahod de batado huasona tu si Musa. Ujui marsak si Musa. Bahasa marsak nasida alamutul hatana tu Raja Parao. Raja Fir'aun. Dang siat hatani si Musa. Hape Tuhani do marsuribana. Lau maho dok masongonon. Didok si Musa gagah do mana madok. Lau mangadupi Raja Parao didok ma. Buti hatani Jehovah. Luas ma bangso Israel. Lau sian Mesir. Inna si Musa madah. Tua mata Raja Parawi. Alai Roma Raja Firaun madok. Isi do Jehovah. Tung tangi honok kumai. Inna. Gabe mutul mai. Diripu si Musa do. Pitor dioloi Raja Parau hatanai. Ternyata tidak. Gariada amang inang. Lam di porsuk Raja Parau do bangso Israel. Bahkan ditambahi pekerjaannya. Mulai dok makin diberikan kerja paksa, kerja rodi. Tuakka hala Israeli. Alani ido alau ngamutul. Lau mamusesi Musa. Dungi mangalu-alu ma tu debata. Alai dia lusi debata masih Musa. Jala di alus nai molotai da manginang. Supaya Musa tahu dan mengenal siapa Tuhan. Gabe di patar dahod debatama dirina. Audo Jehovah na paruarhon Israel. Audo Jehovah. Audo Jehovah. Audo Jehovah. Polo do sapi opat teli didok diturpukon. Audo Jehovah. Ninna Tuhani tu si Musa. Lapatan na manginang asa si Musa pe ditadda do isi do Tuhan na. Ima debatana go huaso lahomar mudu-muduhon. Dohot parwarhon nasida ima bangso Israel siantano Mesir. Marhite tangan nasun gogo. Jadi memang molohala Israelon mamukasian opuni nasida. Masih Abraham, si Ishak do, si Jakob. Jala saha Musa itu si Musa. Adonggo diboto nasida Tuhan. Adong. Alai suku-sukun siapakah Tuhan yang mereka sembah itu? Isedo warna dan iboto nasi deh. Makanya didok di ayat tului didok Tuhan itu langsung tu si Musa. Jalahu papa tarau tu si Abraham tu si Ishak dohot tu si Jakob margoar debatana sun hinagogo. Alaidang di paboto-boto nasida yang goguarhu Jehovah ninna. Mereka tidak tahu. Adong go Tuhan, adong. Alai lagi boto nasida isi guarna. Nabi noto ni nasida, nabi noto ni hala Israeli. Yang go Tuhan ima Tuhan nasun gogo. Molosoi debatani si Jakob, debatani si Abraham.
Debatani oppunami. Ay zaman nuaing radak dangadong be nasi songoni. Debatani oppunami dangadong be. Debata Jahoba. Ido ang gudihita. Alay dung nuaing nga manginang. Dung ipatorang debata tu si Musa. Audo Jahoba. Nasungogo. Imana parwarhon hala Israel siya tangan ni bangso Mesir. Omma alus dinalahu pahotton rohani si Musa. Bahwa sana debatana marsuru nasida ima Jahoba nasungogo. Tuhan yang begitu luar biasa dalam menopang dan tangan yang maha kuasa yang begitu kuat menolong umat Israel keluar dari tanah Mesir. Dialah Allah yang menyelamatkan umatnya. Jadi di patadahut Tuhani dirina. Asetadahamu wow. Asetadahu wow. Au madebata. Lahu parwarhok kamu. Amanginang molutaida sakap nauli. Nasinakapan ni debata sakap na denggan. Tu bangso Israeli. Asa songonido nang sakap ni Tuhani. Nasinakapan na tuhitak ka na porsea. Sakap hasonangat dotahe. Dadahamagowan, yaitu rancangan yang begitu hebat dalam menolong kita. Jala disakkapi Tuhani may sakap hasonangani imatu bangso Israel. Memang hati-hai amang inang keadaan umat Israel sedang dalam perbudakan. Dalam keadaan kerja paksa. Didok diturpukon kerja rodi. Alai mulutabayakot tutu bagaimana hidup dalam perbudakan. Hidup dalam kerja paksa. Sohiai liam mangan. So digaji noni. Bohama na dijajah. Dangadong masa depan. Akahitir terus, dilicingi terus. Memang haci matutu. Ido bahasa mangangguhi bangso Israeli. Jala sahat do anggu-anggu nai tupinggol ni Tuhani. Say mangangguhi nasida. Alanga sahat tutu anggu-anggu ki tupinggol ni Tuhani. Gabe didok ma tu si Musa marhiti turpukon na paluon na nama bangso Israel siya nanggu-hanggu nai alani omma amang inang si Peopotta molo di pamasa debatado haluaon na pinatu patu bangso Israeli Totu pamasaon na dotongi nang tuhitak ka na porsia sahat tutik yun. Kalau Tuhan berbuat banyak menolong umat Israel yang dalam perbudakan yang begitu menyakitkan. Malua nasida siya ni. Tutu haporsot tapi ikos sahat donang tusi. Dipatu-patuhani. Tuhita. Lumowi may songod dia panatapata tu tahun 2024. Di bona tahun 2024 adong panatapan na matchay gomos. Adong pakirimon na matchay ho tutuhani. Na madok sakap hatuaod do. Dilehod de bata tuhita. Dada sakap hamagoan. Ido pengharapan.
Imata natahirim di natadalani tahun 2024. Dang madesu. Mulai dok madesu ninna masa depan suram. Dang masa depan suram. Alai masa depan cerah. Dos songon nabi nahin ni dibata tu bangsa Israel. Lau songoni matong. Binahin ni Tuhani nang tuhita saluhutak kana porsia sahat tu tikyon. Gudang gua manginang nata persita. Lumobi di tahunon. Biarlah tahun 2024 ini naung tabulus piga-piga ari gabe tahun berkat. Isarana songon na bertanding tahun 2024 ini bagi kita adalah tahun kemenangan. Amin. Mulak kapar sikola gabe tahun kelulusan mai. Nasa lelengor rupani nasa tarpay may ma adigad do lulus anak ki. Adigad do say kuliah na. Alayang ko pakirimot tadi taonon. Tahun kelulusan may dinasida. Muluak kapar tiga-tiga. Tuak kapar tiga-tiga. Gabe tahun keberuntungan maun. Tahun 2024 nang Tuhamu saluhuna. Ima pakirimon. Songod dia nabi nahin ni Tuhani. Tu bangsa Israel. Tutu pasti doboi bahinon na. Songoni nang tuhita. Molo diakka na mga lului jodoh. Biarlah tahun ini jadi tahun kebahagiaan. Marokap ma naso marokap. Alay unang songoned deyete. Marokak dong matuhain na. Ro masih rokak ni todi. Nyak kanaung tuk umurna laho marokap. Aka keluarga na poso. Nasodapotan pasu-pasu yanakod dope. Mungkin nasay laon. Say gudang guwak ka na mangangguhi. Dianggu hangguk, dia katangis ditangyang muna amang inang. Manangadong si anak kapoparam muna. Naso dapotan marianak kodope. Di tahun 2024 tulus may dilehod di bata. Tahun yang menjadi mempunyai anak yang belum mempunyai keturunan. Moluak kaupung bata bamatong profesina di tahunon MC, MC, momong cucu mate, dang minum cucu, alang martaba-taba akapahop. Jala saya dipasu-pasu Tuhan hipas terus. Bui berengom muna. Sudia kagop para muna marlas ni roha. Alai do pakirimo songod dia luar biasa na nabinahin ni Tuhani. Tu bangso Israeli. Eseronggo si patay sa kiton holan na pesimis mamereng kehidupan no. Holan na pesimis. Holan na pesimis. Dibereng lopa-lopa ni inatay di jabu. Ngapitor pesimis si mana. Nang habis durahe pengi ini mana rupani. Pitor pesimis terus otik-otik. Alay mo lo tabereng turpukon di do Tuhanima di tu hiro hatay. Audo Jahoba ninna. Asa unang holap panatapat tay terus tapakke. Asa unak kalap pamerengat tay tapakke. Hape pamerengat tau pengasi patarabon. Alay saya tapaksa terus. Ujung ngarabom masude.
ujung nga pesimis masude. Songusimu sama rungut-ungut. Dang tolapu beon, dang tolapu. Alairo Tuhani, audo Jahoba, parwarhon Israel sian Mesir. Alani buhado cara dibahet Tuhani. Lahu tuhita patupahon akka sakap nauli ima sakap hasonangan sakap nasunding gani dipakulingi hatani di batama hita dumobi marhite turpukon asa tapaluas ma gumodang Tuhani tapakke lahu mamereng akan amasa manatap tujolo songon hatani Tuhan namadok audo Jahoba napaluahon ngulut taon marhite-hite tangan nasun gogo ima tapeop jala napapos rohata. Amen martangyang mahita. Hodo Jahoba jala nagok huaso jala nasun gogo inalahu parwarhon Israel siat tangan ni Raja Parao sian perhatobanan tungpe mauldo dihilalasi Musa lahu patupahon parsuruammu ala dipatadahok kodo dirim tunasida hodo di batana sun gogo laho mabuan Israel paluahon nasida sian parhatobanani mulu di pamasahui Tuhan tu bangsom bangso Israeli tutu pamasom mudonangi Tuhan akan apursia sahat tutikyon idopos rohanami diragam ni gulmi ni ngulunami homana paluahok kami jalahoma debata nami debata nasun gugu inalaho mangaramuti ganup lakkanami lumobi tahe dinahudalani hami tahun 2024 asa gomos panatapan nami gok las ni roha mai gok pasu-pasu di taonon marhite-hite pangaramotiommu mulate madiho ale Tuhan pasu-pasu masaluhu na ruas ni huriam lububi matahe ima keluarga amang esi majutak inang buru siaturi ala di palumehoko sadada danak bawa di keluarga ni nasida sai lam margogoma amanami doho inanami inalahu pagodang-godakkon dak dana nanilehommu tunasida jala pasu-pasu nang hala inang mulutung na di bagasan pemulihan kesehatan dope pasca melahirkan posrohanami Tuhan pasu-pasum munang dak danahi hipas gabe dak danak nahasia maradopon natoras nanang maradopoko uwak kami tang yang nami ale Tuhan ima turuas ni huriam nagok las ni roha ala tabba umur dinasida sataon say pasu-pasu ma ruas ni huriam namarulang tahun di bagasan mingguon godang 42 halak asima roham dinasida jala paluas manasida toktong madok mauliate tuado pammu nasun badiai ala hodo Jahoba nasa toktong marmudu-muduhon ngolu ni nasida
Muliate madiho ale Tuhan. Ubo kami nang tangyang nami, imatu saluhut, aka pakobasyon, nanayang si pamasahonod di tonga-tonga ni Huriam, lumobima, dung sipul mingguon, di patupa Huriam do, pangapulion, ima tu keluarga nyonya butar-butar inang borusitorus ala na jumolo di alapo amang na dihaholongi ni nasida siya tonga-tonga nasida say apulima keluargaon nang sunguni sudego parana lumumima inanami ala inang borusitorus asa toktong margogo nasida jala marpos ni roha toktong na donganam mudo nasida na madalani nguluna si ganupari Jahoba di bagasan Yesus Kristus nang songoni tahe kami saluhu na ruas ni Huriam mamuka siya danak sa ibur-ibur magodang ma jala pasu-pasu di masa pertumbuhan na. Dala gabe anak siuloy poda siuloy yazar maradopon na turas na. Kaya nako ni ruas ni Huriam namar sikola amuka siyan SD sahat tu perguruan tinggi. Matuhan na mga lehon roha haringgason dinalaho mangyahi parbinotoani asa tung saut na pinarsita ni rohana tujuan nyari. Karena mengalului perkarejoan patudu dalan na dumengkan tunasida. Suang songoni manang aka nakarejo. Umatuhan na margogoihon. Jalan na maparsahalay ganup. Yan ako ni ruas ni Huriam nakarejo. Jala toktong madok mo liate didengkan ni basam marhite-hite. Parkarejoan na pinasahat mo tunasida. Pasu-pasu nang akka hamiruas ni Huriam. Kana tua-tua nami akalansia. Sa helonahom mo ganjang ni umur. Lumobi tahe. Nama bain las rohana sida. Patuduhonom mo marhite-hite. Aka keluarga. Kapahopu. Aka anak. Boru hela parumain. Asima roham Tuhan. Seramo tamu ma karena tua-tua namion di parnguluan na si ganupari. Atong sahat di homa ngulu nami ali Jahoba urasi hamisian haduson nami. Lani Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Mari demahita. Oh
debata amanami na di banua ginjang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingkan doho nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na hucus di colom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huryam. Doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua ginjang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaon. Say saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Selamat hari Minggu Madihita. Selamat hari Minggu.